Paide , kus Rasmus Peets on kõige keskmine mees . nüüd siis avavile on kõlanud ja me läksime Kadriorus 2:45 ja läheb kaitseliini ettevõtma , lükkab palli keskele , sealt tuleb ka löök kohe ja Frank Liivak sai hästi löögile . Tuli Puri kaasa , Vassiuk on seal palli võitmisele väga lähedal ja lõpuks ongi , Puri paneb tagumikku maha ka , aga löögile korralikult ei päästa , nüüd tuleb löök ja seal on üritas sealt äärest läbi minna , see ei õnnestunud ette , pall ja nüüd mängitakse üle , Peets on ja läheb ja Paakits saab ikka minna , käed on küljes ja nüüd 2-1 vastu , Paakits ikka läheb ise , visk löögile , pall on lahti , ja siin ta on ja suure töö tegi ära ju ründaja Paakits , Dušan Paakits , kes mängis üle Peetsoni , uge oli ka kadunud pildilt ja Peetson ei saanud enam meest maha võtta , sest kollane kaart oli tal juba all ja nägimegi , et Paakitsi löögi , Valner tõrjub , mitte ei püüa , aga tõrjub. Noh , ütleme , et oleks pidanud olema parem väga-väga palju . Hästi no, Vassiuk poeb ja jällegi särgid lehvivad , nüüd tuleb Beglarišvilit . Ja kumb seal nüüd treenerid nii-öelda julgestavad teda palliga jalaga mängima , siis sealt see enesekindlus tulebki ja tegelikult see on väga hea abiline väravahil , aga vaatame Liivak . Liivak saab tõusta , annab värava ette ka , seal kõigepealt võimalus ja olemas . Kirss tuleb , Kirss lööb , Kirsi 14. sellel hooajal ja 1-1 tabloole . Levadia ja Leegioni mängud on suureskoorilised mängud . nojah , esimese 30 minutiga juba 2 väravat nähtud et... . ma ütlen ka varasemalt selle hooaja . Aga näeme jällegi Liivaku tsennerdus , siin ühtegi rohelist ei ole , et siin natukene võib-olla kommunikatsiooniprobleem . täpselt . aga jätkab Levadia tulemist , jälle Vassiuki peale , kes seekord ei suuna . võtab kohe ette Puri ja läheb kasti ka ja saab ka jätkata Kirsile , Kirss lükkab tahasi , Roosnup . sellist , no ma ütlen seda positiivse noodiga , et sellist head katanaatsot , aga nüüd hästi Kirss ja paneb ja sain ära sõnuda . hea avanemine Kirsi poolt ja väga ilus värav ja Olberkis jäi magama , ei näinud liikumist , ründaja liikumist rinnaga ette ja kohe ristikasse . ja 2-1  värava ette , Paakits , teine pall . suutakse vastu maad korralikult . Ivanov sai löögile ka , Tõmov , löök , löök . ja ei olnud palju puudu . No, ja saavad , saavad ja saavad ja ei . ja Valner päästab , Valner päästab . kaks keskkaitset ja kaks keskkaitset mängivad juba ääreründajaid siin . nii , Roosnup proovib ka ja palju ei jäänud puudu . kõik on terved ja viimased minutid käivad . Valner tuleb väga kaugele , nüüd on värav tühi , Valner on kadunud . täitsa pikali ja nüüd on ja läheb mööda , kas läheb nurgalöögiks , läheb . nii , see on siis see olukord , kus ja et siin Valner läks ja samal ajal ka , kui me kordust näeme , siis kohtunik on lõpetanud mängu , et siin mehi lendas ja oli kõhuli küll ja veel . nii 2-1 , Levadia võidab tänase mängu .